Dabuteron asupo archimteron kuru sarso kiman. Non hejong ke kangpon social media chitailong kachithang pluk Singhason constituency ke parlo mohong dichua longkoi be arong amikar Dabuteron asupo archimteron alangli arta laki ningkan phobetla bonta hako pen ili karbi karbagatumke karkli jo phejo asu pinak apotsi ason penason hempu mukrang pirasinja arnam pharu atum bidi sori than mum ponbom sonsi pierthe sining cheklo arni pen nangplang rap karbi honghari adhoro matum kardom pon kechok lim pena jok non puta ang thonabe dopon bomlo Lasi alangli achimteron bihek amuso arta ningkan phobetlang pusitami alangli phan karkli kafe jo asai aning pahang ponbomlo lasi ilikar biakhai ki honghari hinlo News report Public TV Karbi Anglong Jangan nghe trời nhớ ai, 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 ai,